Halleluiah thum vei tawh eite khanan vak ding pa sam hi ngei maw? Jesu min tawh. Halleluiah. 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 Mimal kim khat ciat i biak Pasian in thupha pia ngiat ta hen. Tuni mate, siapa pau kawm pak leng tua zah tawh zong hun man leh a kicing mahmah khin hi na ven. Ahi zongin ah meh pen amah an na leng zong a buhsih bek piang lo mate, a meh tawh i meh kul ahih manin ah, tawm khat mah kikum ni cih tawh a masa na kingen nuam hang. Hi lungdam mate, kei bang leltak, tangtel cia zong a pha lo mate, hong phawng na hih man uh nakpi takin ah ka lungdam hi. Nunga Upa Van Bel tangtel cia cinopna ah a mi lam pangpang hi lo zaw in ah bangmah cintakna nei het lo ka hihna hang hi zaw hi cih tua ngen nuam ing. Hi in ah, khangno makaipi pan Sia Lian ci ing in maw ken. Sia Lian in ni khat tak hun hong pia lian mawk. Ni thum ni zingsang hopih hiau lian. Sawt lai lo lo ding maw ka ci hi in maw. Ahi zongin ah Pasian in kei theihna ngen ding hi lo ka hih ciang hong sang ning in, ahi zong mailamah kei lo siah na ho leh a tawm penpen ni li ni nga peuhmah na pia un ka ci hi. Halleluiah. Ci ciang kideihsak lua i ciah maw. Kideihsak lua i ciang ei bel i theih ngen ding hi lo in Pasian hong piak teng le Pasian hong ngensak teng a biak mah kingen ding hi in. A pil a siam mate, ngentehna tuamtuam a ngen nuam ta ding a, a hun uh toi lo mai ka cihna hi zaw hi. A telsiam Kim Tin Topan thupha hong pia hen la, khangnote zong kiciansa ing maw. Hun seh khong hih setset uh ei ciah maw. Pasian kammal lamah paito ma deuh in ah, tuni in hih bangin ah hun ngah ding cih ka zak takteh bang thu ngen ding cih ngaihsut hun tam lo. Tua tam lote kawm sung panin ah, tu laisan tak pawlpi sungah kei te takte a piangthak lo lak kiom nawn lo maw ka hih manin ah, cihna mate. Tuni in kong ngen ding thu ahih leh a piangthak khinsa vive i hihna mate, tuni in ah a ngen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, piangthak nai lote dan a i kingen ngen ciangin pawlkhat in kicimtak phei maw ka hi ve. Ahi zongin ah tuni in ah kong ngen ding thu ahih leh, a piangthak khinsa vive, lepchiang tung hi lian leh Sia Thawn Pau le i phongte i puante a kinusia lian ding vive a, a le ding vive, angmu ka hih manin tuni Pasian kammal i kikupkhop dingin ah mate. Pawlkhat in ah Lai Siangtho bu leu hamsa ci ciah maw. Hong mangen ning in ah James a lian 2, a neu 14 pan 26 ciang simkhawm ni in ah. Bang hang a saupi tak sim i hiam cih leh, thungen zo lote a dingin zong thungetna hi pah, Lai Siangtho sim nai lote a dingah zong Lai Siangtho simna ahi ngiat dingin mate. A saupi tak kong tel hi in, ahi zongin ah tua sungah ka deih teng bek hong lakhia ding ing a, ahi zongin ah i vekin i simkhop ding tua, na zong un la. Tua na zon sungin ah, Pasian a dingin ah tuni in biakinn kikhawm in ah i pai veve sungah nang le kei in tavuan a zah mate, kilawmsakna cih khawng tawh a pai lo dingin ah a masa in ah, hong thapia nuam masa ing. Maw, bang hang hiam cih leh tuni in ah leitung hun le leitung thu le late i ngaihsut takteh lungzinhuai le lungkhamhuai mahmah dinmun sungah i ding a, tua bek tham lo a diakin ah ei Malaysia bang tuni in Pasian kepna le Pasian ompihna om lo hi leh den mahmah nangawn in ah, a man tamte vak kei cih dinmun sungah mate om hi hang. Ahi zongin ah nang le kei in tuate nawkkha het loin ah Pasian hih bangin hong kikhawm theihsak cih pen nang le kei in biakinn i tun veve pen lungsim takpi tawh a phat nuam, lungsim takpi tawh ama maipha a zong nuam a pai hi nadingin ah a thakin ah Pasian in mate hong lawng thak ngiat ta hen. Ka hih ciah det takteh ei lakah bel om kei hangin, ahi zongin khangno tampi tak pen tavuan ei ah kikhawm kei leng min piangthak lo hong ci kha leh cih tawh kikhawm mi honkhat kei bang mu mawk ka hi ve. Kei muhna hi tua pen. Tua pen mihing i khat man ciat ci ni mate, mihing i muhna hi in, nang le kei pen tua sungah om dingin ang deih lo hi. Tua sungah a taitai dingah nang le kei pen hi nawn lo. Bang hang? Jesu sungah a khang cingsa mate, a pi cingsate i hih mah bangin a piangthak nai lo hi lo mate, a piangthak khinsate, piangthak i hih khit nungah pen tavuan a zah a cihte eite a dingah om hi thei nawn lo hi. Lawp mahmahna tawh a pai dingin ah Topan tuni a kipan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Mukhin tek ta ni mate. Ka pu. Ok. Ina sim ni mate. A kituak ina sim ni, tua khit teh damtakin a sim lel ni maw. I man dong mah a sim veve i ci maw. A tang maw. James a lian 2 a neu 14 pan 26 ciang. Phong Lai Siangtho bu pua i tamna. Lam sin vua. Ei ha. Tua a pua lo teng pen lo na kuan uh hang khut tawh kilo thei lo ai ve. Phong pen, phong sung tawh et tawh bel kibang hi ci mate. A kibang hi leh Lai Siangtho pen kibawlbawl lo dek i bang lamen mai ai. Lai Siangtho bu kibawl le Lai Siangtho bu pahpah dih a phong zong pua ding. Maw, nang le kei thu um mi ve hang. Tun lamkal a pute tawh kituak ding. Thu um mi ci lecin nang bang lak ding. I lungtang at khampak ding ci lah. I sunglam a om kei ta sawnsawn le bang ci, i sum lo kei dia. I sunga om taktak ding zong mi kitawm e. Siang ngen mahmah ni ci leng maw. Hong sukkhak le lah na kikhel sawm un la. Hong supian seuhseuh dih hing tuni pen. Bang hang hiam cih leh a piangthak vive a. A tu mate. Lepchia ngak bek a tu liuliu te i tai cia maw. Halleluiah. Tua ahih manin mailamah phong na mangngilh loh bangin Lai Siangtho bung mangngilh kei ta in cin hong vaikhak nuam ing. Halleluiah. Tun pute khat tawh kituak leng Khristian hing ci i hihna pen hih bekbek lah dih om ai ve siang ngen a. Hih na lah kei leh ei maw. Thu umte tawh, thu um lo mi tawh i vek a, i duh i deih kibang mang den kei ahih cianga tua mahmah zong khen hak ta hi ve. Hih bekbek tawh kikhen thei lah ahih teh pua tangtang ni. Hih na puak hangin ah khem tuam vet kei ni teh ci hong ngen nuam lai ing ei. Lai Siangtho sim to pah ni mate. Chairman nu na bel hong hawm tam sa lai ven kei bang. Chairman khawng man baih zatzat teh i lungsim kinui hiuhiau e maw. Bung le venga i ngen cianga a i a pana zong kitawl kei ahih cianga hihna Lai Siangtho a kituakin a sim diamdiam to ni. James a lian 2 a neu 14. Sanggamte aw, mi khat in upna ka nei hi a cih hangin a sepna in a zuih kei leh phattuamna om ding ahi hiam? Tua a upna bek in amah honkhia ding ahi hiam? Ngentehna in na mipihte khat peuhpeuh uh an nek tuidawn nei loin haksa pipi-in a om henla, note khat peuhpeuh in ama pumpi kisamna bangmah pia lopi-in khualum gilbah takin om in ci mawk lel le uh cin, bang phattuamna om ding ahi hiam? Tua ahih ciangin ngamtatna in a zui lo upna guak Ahi zongin mi khatpeuh in, mi khat in upna nei a, a dang khat in ngamtatna nei hi. Ngamtatna in a zui lo upna hong lak dih in. Keimah in ahih leh ka upna ka ngamtatna tawh kong lak ding hi. Tua pen hoih mahmah hi. Dawite nangawn in zong tua bang up um in lau in ling deldel uh hi. Lawmte aw, ngamtatna in a zui lo upna pen a hawmpi ahihna thu kong lak ding hi. Eite pupi Abraham in biakna tau tungah a tapa Isaac a piakna hangin Pasian tawh kipawl thei hi. Tua ahih manin upna tawh sepna kizom khawm a, sepna in upna a kiciansakna thu na thei uh hi. Lai Siangtho in Abraham in Pasian um a, a upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi, ci-in a ngen thuman tung takpi a, Abraham pen Pasian lawmpa kici hi. Tua ahih manin mi khatpeuh in a upna bek tawh hi loin a sepna tawh a kizui ciangin Pasian tawh kipawl theihna ngah pan ahihna thu na thei uh hi. Numei paktat Rahab zong tua mah bang ahi hi. Israel mi thukante hoihtakin zin na do in lamdangah ciahsakin na suaktasak a, ama nasepna hangin Pasian tawh kipawl theihna a ngah ahi hi. Tua ahih manin hu a dik lo, hu a sang lo pumpi pen a si ahih mah bangin sepna tawh a kizom lo upna zong a si ahi hi. I simkhiat kammal i tantan i Topa in thupha pia ngiat ta hen. Hi inah, hih pen ngen beh nawn kei taleng zong kicing ka sa mahmah a, ahi zong inah, tawmcik khat mate, i ngen to sawn ding a, a masa penpen inah, nambat khatna bang ngen nuam ka hi hiam cih leh, sanggamte mi khatte upna ka nei hi a cih hangin a sepna in a zuih kei leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Tua upna bekin amah honkhia zo ding ahi hiam ci hi. Hih pen tu inah i thulu ding inah pia, upna le sepna ci ama thulu mah hong lak ahi a. Hih inah, dena kong ngensa mah bangin piangthak sa vive i hih manin mate, piangthak sa vive i hihna hang inah hih Lai Siangtho tuni inah kikum khawm nuam hi ve. Hih inah tuni in dawite nangawn lau in ling deldel ci mate. Ei bel Pasian min phat dinga pai takpi, phone khoih pau ziahziah ngam lel hi ve. Pasian thei mahmah napi hangin tuni inah i upna pen khel hun a sa hi. Halleluiah. Dawite in zong lau ling ci si, ci tei buang hi ven. Nang le kei amah thei nei. Dawite sanga a sen niam zaw thamtham te i ve siang ngenah. Ahi zongin eite nangawn in Pasian pen zahtakna mel a thei lo i hihna pen tuni in a kei bang hih ka sim takteh mumawk kai ve. Ei amaute sang en lau zawk ding hi mah ta se le en lau lo hi mawk hi ve. Pasian biakinn sung nangawn pai launa cih zong ci kei ni. Ngualnopna tawka pai, tavuan a za a pai. Tuni inah nang le kei i upnate khangkhan dih hanga, upna le sepna kizui ci-in a thulu i ngot mah bangin tuni inah a um bek tawh hi thei nawn lo hi. Bang hang? Ei a piangthak kinsate i hih manin i sepna tawh zong i lah hong kulkhia ta mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ka hun hong naitak ciangin ah zuau theih kamsang a cih tawh upna buh a tang le tahum bangin ah mi kidim ding hi a cih pen tu khua hun hi ci-in kei bang ka mu a. Tua ahih manin ute naute, nang le kei in zong Pasian a dingin ah a piangthak khin, Jesu gumpa le honpa sang khin i hih leh, a sang lote bangin ah om mawkmawk, om maimai kho hun hi nawn lo a, tuni-in ah Pasian adingin ah i nuntakna a piangthak kei, piangthak khin ka hih teh ci lel tawh hi thei nawn lo hi. Halleluiah. Lahkhiat kho hun zong hi ta mawk hi. Tuni-in ah ei bel biakinn sung ciangah lakkhia zo. I biakinn sunga lah pen hoih mahmah sam in, ahi zongin ah biakinn sungah pen i lah loh hang ming i vive dan a kitutek ahi ve. Ahi mahmah dan a a kipai tek ci ni. Tua ahih manin tuni-in i upna, upna le sepna, sepna le upna ci lo ahih manin i up khit teh i sep hong kul hi. Jesu gumpa le honpa sang khin ka hih teh, gentehna in mi khatpeuh in, mi khatpeuh an nek tui dawn nikten puansilh nei loin kisam haksapi in a om, om henla, note khatpeuh in ama pumpi kisamna bangmah pia lopi in khualum ngilvah in a cih tawh, tuni-in ah mi khat kiangah bangmah en panpih zo lo, huh zo lo napi in na khualum hen, na ngilvah hen ci leng hi thei lo ei ve maw? I kam bek tawh, upna um ing cih biau bek tawh hi thei nawn lo hi cihna ahi ve tuni-in ah. I telsiam dingin i up le i zuih ding kisam. Um khin hi leh i inn pan biakinn pai ding a i sawm man a biakinn a kitung ahi ve. Thei lo cin pai leng kitung lo ding ahi ve maw? I upna tawh i kalsuan cianga sepna hong kimukhia pan ahi ve. A telsiam kim ni Topa'n thupha pia ngiat ta hen. I sepna pen nunungsak ding hanga i upna masasak ding. Aina, bang hang? Thu um sa vive, a piangthak sa vive ahi zongin a tawmkhat nungtolh kik leng, Efesa a lian 2 a neu 8 le 9na sungah, note sepna tawh a ngah hi lo na hih manun note kiphatsak nading om lo ci ahi ve. Tua hi cianga tua upna i masak nak leh tua pen ei a dingah i signboard masang hi ziau ta ahi ve. Aina, tua i signboard i mai-ah i koih a, tua ei i sepna hi lo, Pasian in kei sep kul het lo nong tankhia ei cin, nang le kei gumpa le honpa Jesu i san khit takteh ama sung tum i hih manin, i tum khit takteh i upna pen i sepna le i ngamtatna tawh i lahkhiat ding hong kisam ta hi. Tuni-in ah mi pawlkhat in ka pianthak khit takteh kuamah bang ka om zong vantung ngam tung veve ning ci. Na pianthak khit teh na ut bangbangah hong omsak kik lai veve ahih leh pen na pianthakna khatvei na sit ding hi mawk ahi ve. Khatvei na ngaihsut kik ding hi ziau. Pasian min daisak kul lo tua tawh. Tua i ngenna Pasian a min daisak ahi maw? I telsiam hia? Thu um mite kam pana paikhia dingin zong ken na sa e tua. Bang hang? Piangthak khin ka ut bang ka om zong kei van ngam tung veve, ka min tuuno laibupi sung kingelh khin ci. Tua khawng tawh ei kam tei lawl manin ah Pasian min daisak kei ni ci tuni-in hong zawn nuam ing. Bang hang? Pasian in maw, mihingte tawh hong pianthaksak khit teh a nungtolh kikkik dinga hong piak hi lo. A sia kik dinga hong pia lo ahih cianga ei nungtolhna hanga Pasian kiang tun veve ding mi a lunghiang lo kim lah a lunghiangsak hi ve. Ina, tentan lah hi ken kisam zah ni mate, tua hi kei leh, a mi ngawm tawh kipiak ngawm la lem dih hin maw? Ka cihnopna kitel ham e. Tel haksa pian mate. Cihnopna tuni-in ah a lungmuang mahmah, Pasian tawh a kizom mahmah mi khat pen ko bangte ci mai ni ei. Siat theihna sungah nopsak khin in ah Pasian in hong tankhia in ah, kipiangthak to. Mi khat in i pianthak kik hang bangmah ci lo ding, i nungtolh kik hang zu le sa in siat theihna i hih hang bangmah ci lo lo ding. Vangam tung veve ding kici leh i lungsim khat hoi dih hi mawk ahi ve. A tua veve, a siat theihna pen nuam kisa mawk ahih cianga Ut banga tat ding khawng khat veivei ciang Pasian i zahtakna tawh a kita ngam lo bek hi in. I tawl khawng ciang um khat um nih khawng thunsuk lelleng e cih nop hun tam mahmah ahi ve. Pasian i zahtakna bek tawh a kikhawl ahi ve. I lungsim i pumpi in bel duh mahmah e, deih mahmah ci ni. Ankam no suana tui kisap a bang hi mai. I kisap dan maw, tui buah zel a kisam hi mawk ahi ve. Ahi hang Pasian ka upna tawh, Pasian ka zahtakna tawh, ahi piangthak khin kuaman zong hong mu kei kha mah inteh. Mi muh lohna zong dawn kha mah ning. A nam tua ne leng nam lo ding cihna dong kithei mah inteh. Tua ne leng zu ka dawn hang tua ne leng ka kam pan nam khe nawn lo ding. Kei am philphial ding hang kuaman bangmah ne lo zong hong sa kha ding. I mit ah, phone et ah, phone ah video et ah a ki-en bangah i memory ang suak ahi ve tuate pen. Ahi hang kei hong mu tawntung khat om hi cih ka neih khit nungsanga tuate hih ding pen ka lungsim nung kai nawn lo mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua in ka sepna tawh ka lahkhiatna hi ta hi. A telsiam kim ding Topan thupha pia ngiat ta hen. Um ing cih bek tawh Pasian kiang kitung zo lo a cihna in tua hi pah hi. Na up leh na zuih kul ta hi. Tuni in ah ngentehna in i siapa bang pastor hi a hang ka uh le zu dawn in tua ci ning ci leh amah nung i zui nuam dia. Zui nuam lo di ve. Amah tun piangthak ahi mah pastor hong sem in amah etteh tak ahi mana en a zui i ve. I sia khat zu khamkham kei mawl ei a diak zuih theih khuan om lo ahi ve mate. Cinopnan ngamtatna tawh zong kisam hi. Ngamtatna pen i piangthak mi vive ahih manin ngamtatna tuni a ngen ka hi hi. I telkhelh lo di maw? Hinah gupna ngah theih nadingin ah ngamtatna kisam lo napi in, tua i ngah khit takteh mite muh theih ding, mite i etteh theih dingah i om ding pen tuni-in ah Pasian in nang le kei hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Kunpawng kunza khawng i ngei-ah hong kihih ciang namtui vauvau ahi ve. Siang ngen mahmah ni ci leng namtui ngeungau zel e. Muamsuk dingin tua khit ciang pau nawn kei leng zong nak nop mahmah ding ci kha mah a kithei hi ven maw. Kei bang ka nek lai ni khat thoh sawm hi ziau. Thopi khat pen kal khat kikhom mahmah lolo ahi ve. Cinopna i duh i deihte Pasian tawh i kimuh takteh i kikhen hong kul ta hi ve. Bang hang? Ka sungah om nih hi thei nawn lo ta. Khat bek hong om kul ta hi ve. Bang hang? Jesu hong om khit takteh amah maw a sia tawh omkhawm thei lo ahi ve. Tapa Jesu in nang le kei a dingin mawhna puakhia in Calvary mual tungah hong kikhai takteh, ka Pa, bang hang taisan na hiam a cih pen nang le kei i mawhna teng a man pua ta ahih cianga, Pasian le mawhna omkhawm thei lo ahih cianga a Tapa pen tawmvei a paisan hong suak ta hi ve. Ahi hangin nang le kei hong it luat mana hong sawlsuk ahihna tawh, tua bek tham lo, a Tapa tungah a sisan hangin nang le kei in suahtakna ngah ding, suahtak theihna ngah ding bek tham loin tawntungah tuusi kelsite kisam nawn lo dingin ah ka tate ci-in ah hong ciapteh theih nadingin a Tapa si hong buakna hangin nang le kei in tuni-in ah ama maipha zong thei ve. Halleluiah. Tua ahih tak ciangin i sungah Pasian thu thun zel mate. Tunai Facebook ah na mu tam? Nipi ni ciang lam ziahziah in a kal lakte ah a lawmte tawh zu ne a om ziahziah ci khat Facebook ah kei bang mu zual kai ve. Lahte khawng lak nuam pak e tuate pawl maw. Tua dan khawng i om tam ci khat e. i om kha tam? Ken ka zu nek lai, biakinn sung a zong dawn ngam kai ve ken. Biakinn nung ken dawn e. Ka cihnopna Pasian mai a kisel thei om lo ahih cianga, Pasian mai hihna bangbang a lakkhia ngam dih e. Ei bel maw, Nipi ni tun kuan ciang kihah siang sitset in ah tua tawh ahi mahmah banga pai e. Ka pianthak ma ciang biakinn ka kikhop ciang ka zu kham lo hun om lo e. Kunpawng kunza a sungah zong ken nuam ngam lel e. Bang hang? A puah na hih ngam le sung na hih ngam le lo cih pen. Tua hileh i Pasian biakbuk i zahtak lohna hi loin, a puah zong i hih ngam le sungah zong i hih ngam ding e. Pasian khemkhem e en. I nu i pa i khem a khem mawk en. I nu i pate khem banga khemkhem, mawlpihpih mawk ve Pasian. Aman maw, zan khuamial dik bek sungah i hih nangawn hong mu ahi. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Kuamah muh lohna sungah i tat khiankhian, kuamah muh lohna sungah i lei i zat te nangawn aman hong mu sitset ahih cianga, ama biakbuk sungah zong zum het lo takah i om ngam ding. Tua hileh tuni-in ah i gamtatna tawh i lah theih ding dinmun hong tung dingin kei bang lamen ing. Siapipa ahi Sia Thang Lam Mung in Pasian kiang pan nget theih khat ngen hi leng, lepchiat liha sel khat ngen nuam ing cih za ngei dih veu cin mate. Tua dan khong khat veivei Zomite sung kisamsa mahmah ta kai ve kei bang. Um lo maw ci leng um mang, thei lo maw ci leng thei mang. Ahi hang a taktak ding kitawm mahmah mawk ahih manin tuni-in Jesu Gumpa Lianpa sang khin hih leh i upna tawh, i gamtatna tawh, i sepna tawh i lahzawh nadingin ah mihing lampang pan zong lak zo kei kha mah ni. En zong sem zo pah zuahzuah kei kha mah ni. Ahi zongin ah Huhpa Kha Siangtho note tawh kong omsak khawm ding hi, cih ahih manin, tuni nang le kei Huhpa Kha Siangtho tawh om khin, i sep zawh loh, i hih zawh lohte hong huh dinga amah i ngei-ah, i kiangah om tawntung khin ahih manin, nang le kei in sep lah, hih lah ding om nawn lo a, ama kiangah i thum i tau ding le i nget ding le Topa nang a dingin ko hong kipiakhia ung ei ci-a ama maipha i zon ding bekbek kisam hi ci tuni-in ah a masa in ngen nuam ing. Thu nihna ah paisuk ni in. 21na, eite pupi Abraham in biakna tau tungah a tapa Isaac a piakna hangin Pasian tawh kipawl thei hi. Tua ahih manin upna le sepna kizom khawm a, sepna in upna a kicingsakna thu na thei uh hi, ci hi. Abraham in a tapa a piakna hangin ah Pasian tawh kipawl theihna ngah hi. Tua lo in ah, pia lo in ah hileh tua ci-in ah kihat lo kha ding ahi ve. A piak taktakna, mate. Piancil a lian 22, a neu 1 pan nen suk leu cin. Na tapa neihsun hong pia in ci ngiat mawk ahi ve. Tapa khat neihsun pia ding a kal. Tua pia ngam ahih mana a upna tawh a sepkhiatna a lak ahi ve. Maw, tuni nang le kei in zong i upna tawh, kei maw thu um mi hing cih mi mai bek a pulak in, i ut i nuam a ta, i duh i deih ne, i ut banga ngamta cih pen tuni-in ah thu um mi taktak i hihna le i hih lohna pen tuni-in ah tua munte ah kilangsak ding hi hang. Thu um lo mi, tu laitak inntek pawlpite khawng sangin ah mi tampi tak thu um mi i hihna pen kilang lo mawk ahi mate. Facebook sung khawng bangah Myanmar Chin mi hi ung ci leng nasep deih nawn lo cih nangawn tua tawmvei sung ung pawltal hi ven maw. Tuate khawng bang ngaihsun leng nasep hanciam khat na hih nak le pi le pu in hong mudah ding ci om thei lo ahi ve. Zu ne sa ne a om den hi cianga nasep I ut a nu amah om, i ut a zu kham, i ut a hi ca. Hong kideih lo hi tang hi a lai. Tuate khong ngaihsun leng. Nang bang biakna bia ne hong kici leh, thu um mi hi hong kici lai di ve tua pen. Nungkal sawn ka veng vuah. Hi Rohingya te hi ngel vak. Amau set bing pen saituai dan a bawl uh in a, kapak kingah hi uh in. JPJ te lawn khe ngawp e. Cia tua pan delh in, kei a hi va ci in. Nang kua nei a ci. Myanmar ci maw. Lawmpa na ut teng tawh ko dikdek maw. Ngah zai cia nuam vet lo e. Maw, zai cia i lungsim sung Kawlngam ci dah lel ve cih bek a om e. Tuni nang le kei zong mi mai-ah thu um mi khawng kici lanlan in. I ngei pan lawmten ci dah zaw le cin hoih zaw di ven mate hong na ci khinkhian kha tam ci khawng e. Khat veivei ciang kei bang tuna khawng ngaihsun thei kha zel kai ve. Tuni in ah i upna tawh i kalsuan khit takte ngamtatna tawh zong mite mai-ah limpha hi dingin ah lak ding hi hang. Abraham in a tapa iksik loh takin ah hong pepa tungah ci-in ah a piakkik mah bangin, a piakkikna tawh Pasian in lawm cih mate hi. 23na Lai Siangtho in Abraham pen Pasian lawm cih a upna hang bek tawh ci. Hong pia pan deih ahih leh pia kik ning, hong pia kik thei in teh cih upna tawh hih takteh, aw Topa, um mai ngei cih bek tawh om leh a hi thei dia? Hi thei lo dia hi ve. A tapa thah ding tektek a pua pah. Ama kihal nading, a biakpiak nading tungah zong koih khin ta. That dingah a tem ta lakhia in, a hiang Pasian in. Tua Lai Siangtho sim ni. Sim kei leng nong et dan uh ka lungnuam kei. 12 pan 13na sim ni maw, Piancil a lian 22, a neu 12 pan 13na. Amah in, tangvalpa sukha kei in, ama tungah bangmah hih kei in, bang hang hiam cih leh nang in Pasian na zahtakna, nang in Pasian na zahtakna tu-in ka thei a, na tapa khat neihsun keima adingin na humcip lohna ka mu hi, a ci hi. Tua ciangin Abraham khuadak kawikawi a, a khaumang lakah a kikhih a awk tuutal khat a nungah na om hi. Abraham pai-in tua tuutal kai a, ama tapa tangin meihal biakna in a pia hi, ci ahi. That ding a koih khin, hih ding teng, sep ding teng man khin ta. A hal ding dinmun pek a tun lai-in Pasian in na upna ka thei khin hi, na tapa khat neihsun hum vet loin kei adingin iksik loh takin nong pia hi, ci ahi ve. Tuni in ah Pasian in i ta zong hong ngen kei ei. I pilna i siamna zong hong ngen kei ei. I sum i pai zong hong ngen kei. I lungtang bekbek ahi ve hong nget. Na lungsim takpi tawh hong um un cih bek ahi ve Pasian in hong nget tu laitakin ah. Halleluiah. En tua zong pia zo lo. Deih hau lai. Tampipi Pasian kiang ngen nuam lai mate. I lungsim takpi tawh ngen lo hi maw. Lungsim takpi tawh i nget ciang, lungsim takpi tawh Pasian tawh i kiho ciang, na khempeuh a piang theisak pa tawh kiho i hih lam pen mangngilh lo ding e. A telsiam kim ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. I ngei a i lawmte tawh kiho ziau dan khong kingaihsun lo ding e. Pasian na khempeuh a sem thei, dawite nangawn in lau kisa ling deldel cih ven. Zahtakna ciang khat bek tawh thu ngen leng kei bang kilawmsa ta kai ve Zomite sungah. Antang ci, i min khawng, a min khawng hoih deuh damsak in ah. Kawlngam lam antangte pen Sia Thawn in thau ci mawk ei. Antang thau hi pai ci a pen. Ka cih nopna bang hiam cih leh i pau khawng zong i laih ding kei bang tampi tak om sa mai ing. An ne khak thunget ci suk lel di e. Antang ci no, ci to lo lel di e maw. Nipi ni tung leh tuate na, tua tawh hong vak ahih manin lungdam mahmah ci a, antang teng hi den kei. Tuate khawng zong e, ka cihnopna bang hiam cih leh, an tang ci, mite mai a mintha ding deih bong mawk in ah, an nek hak khawng ci leng kei bang hoih sa mai e. An nek hak thunget ci ziau dia maw. Ka cihnopna bang hiam cih leh, i an tang teng hong thau ahih ciang a, i an hong zui teng man lian e. Tuni in ah mi i et ciang lem lo ahih leh ei ki-en ding. Halleluiah. Ei, aw, kei kai ve le, tuate laih ding a ci ngiat dingin Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Khek ding, laihkhia ding, a hoih lo, hoih lo i sakte pen phiat zawh sawm ding e. Maw, an tang hi leh, ni khat an tan ahih leh, na sen li nai mah tang pah ding e. A kal lakah tang zelin, ne zelin a tang zel lo ding maw. Ni khat ahih leh ni khat mah. Bang hang? Zahtakna Pasian. I zahtakna tawh an tan thunget mate. A nei ciang a, na sen li nai thu i ngen zo kei phial zong e. An tang, Pasian a ding an tang, ni khat an tan hi e i cih leh, a Pasian zakta a an tang hi pah ding ciang maw. A Pasian an zakta an tang hi pah ding ciang bang bang hi leh, a cin dong, na sen li nai a cin dong mah a na tang ngiungeu zo ding Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Hi in ah, Pasian a dingin ah i khenkhiat sunsun i hun ahi zong, a bang ahi zong, mite muhna a lem mah diam ci-in ah zong khat veivei kisit leng hoih sa ing. Maw, i nisim nuntakna Pasian a dingin ah ka sep, ka bawlna ah a lem mah tam? Mite a dingin ah ka sepna ah, ka bawlna ah a lem mah tam ci ahi zongin, tuni in ah mite in tu ka ngamtat hong mu leh a etteh tak diam? Aina, hong etteh leh a lem tam ci a kipanin ah, a kisit phah leh a kipuah phah dingin Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Kei bang tun bel zong Pasian thupha tawh lemlem sam in ah, tua hi kei leh kihai mahmah i ca maw. Sia Daw Lian Khian in bel, ei Zomite i hai lam zong thei lo ci-in man mahmah sa ing. I hai lam nangawn zong kithei lo takpi ahi ve. Ei kipilsak mahmah mate. Ai hai mahmah ahi ve. Hi in ah, a heh pahpahte bang ci ta, a lungtomte pen Paunak sungah na sim leu cin, mihai ci ci maw. Kei bang ka lungtom mahmah i ca, mihai hi mawk veng e ci-in ah Pasian tungah deihtak a ngen. Nang tun kei hong piangthaksak, hong khel cin a, ahi mi muhna ah ka ngamtat, ka luhengna ah za a za ci keng, ka lelh phadeuhte mate, lungtom ahi zong, a bang ahi zong, tuate hong zosak kei lecin nang min dai lo lo ding hiam, ci-a thu ngen ka hi ve. Bang hang? Ni tawh kitawng kei zel mawk le hang min i thungen khawng zaknop na sa lo lo ding e maw. Bang hang? A thungen ngen hang den tawh mi tawh kilai lel vak hong kici ding e. Topa kei tua ut lo hing a ci ngiat ka hi ve. Nang a, nangma na sem a nong deih ahih takpi leh hong puah in a ci ngiat ka hi ve. Kei tung man hing, nang beel sek pa hi teh. Nang na khempeuh sek thei na hih manin kei hong sek in a ci ka hi ve. Halleluiah. Mite etteh tak dingin kei hong mu ding a ci ngiat ka hi ve. Kei bang mi mai et cih khawng bang kiva lo mahmah e. Kiva lo phadeuh. Om lel ei tum tawk a om ziau ding cih khawng kei ut dan hi ci ciat se. Ahi hang mi tawh i kalsuan khop, mi tawh i kiton takteh, mi tawh i pai khop takteh tuate kingah lo maw mate. Nui nuam lo pipi. Maitai kineih kei khun khom nak tam lo mai e. Bang hang? Pasian nang adingin nong seh. Nang adingin ah nong pianthak kisak a, nang ading ka kipiakkhiatna veve mite in hong et takteh, etteh tak aw, ama omdan zuih tak mah ei hong cih theih nadingin ah, hihte zo kei leng ken bang ci a, nangma na sem a ngualzo thei dia ci kai ve. Halleluiah. Lungtom phangphang ngualzo ci om thei lo ve maw? Pasian sung bek lo, kimawlna nangawn ah a lungtom pen a ngualzo kei bang mu ngei lo kai ve. Mi lungtom limlim pen a Pasian sung ngel lo, kimawlna sung nangawn a kingualzo ngei ngei lo mawk ei. A lamdang veve ta. Lungduai takah a sem, lungduai takah a om khat in pen ngualzawhna, pahtawina pen tang hamtang mawk ei. Tua hi ciangah Topa nang a dingin ah nong kipatkhiatsak khit nungsang hih lel ing ei ci pah kai ve ken bel. Hih lel mahmah ing ka cih takte Pasian tun bel no a din a tom mahmah lai phial zong kei tumtawh kha pen lungduai a kisa lua a nuam lo ta kai ve. Bang hang? Ka thunget ngah, ka thunget a ngah ne kha bek tham loin mite etteh tak dingin nidangin ah ka pianthak ma-in zai mahmah e ka pau khawng maw? Tun zong mi pawlkhat in zai sa kha lai ding. Tua lai hun tawh ka tuat ciang tua pen ci le cikhum banga kilamdang, a zawng kibang napin kilamdang hi a ci kai. Ci le cikhum kibang mate. No, mane. Khat pen khum mahmah, khat pal mahmah hi mate. A mi tua hun lai-a pa mah ka hi hang, tun tua hun lai-a al mahmah ing, ahi zong tun Pasian in hong khumsak ai ve. Ka upna tawh mite in kei um ing cih bek tawh kalsuan mawk leng kuan kei etteh ngetteh thei mawk ding. Min kei tung pan bangmah la thei lo ding, lungtom teng khawng na la mawk leh piang thei lo ding hi, ci a thu ngen ngiat kai mawk en. 10 i nget lakah khat kingah cih sawm ve maw? Tua khawng kingah in ei hong piang masak ding khawng i ut hi leh bel ngamtumna khawng hong puang masa leh i ut hi in. Tua lo teng hong pia masa in a. Ahi zong Pasian in na khempeuh ei a dingah a hoih pen ngel ci hi den kei. Topa tuni-in ah i ngen upna ahih mah bangin i upna tawh, i kalsuanna tawh mite in i nuntakna a muh theih nading, ahih kei leh i sepna tawh a muh theih nadingin ah nang le kei in i upna mite mai-ah um i ngei, tua ci i ngei cih i pulak khit takteh hong encik ahih lian loh hang a nungsangah amau pen hong na en veve hi mawk ahih ciangah thu um mi khat hi ing ci khin nungsang nialkhahte ta cih khawng dong lem lo ai ve. Maw, hih thu, na thu um pa nialkhah ciang kici mawk le lem lo dei ciangah. Nialkhah bel kei bang nialkhah khol keng in nial, a nial thei lo hi zaw. Mi kinial nial cihte pawl liah mi pawlkhat dan bel hi lo. Ken mi nial thei lo. Ka nial sang lah songpi ding ci hi ziauziau zaw. Ka lelh pen kia pen lungtom. Pasian in tuate pen hong zawhpih to in tun note etteh tak dingin ka om kei phial zong ka zi ka ta etteh tak ding, ka sanggam ka u ka naute etteh tak dinga amau mai-ah Abraham danin ah ka tapa Pasian mai-ah ka lui zawh loh hang ka kimnaite i hong etteh thei dingin ahi a hoih thei pen dingin amau a dingin bel bang a ci tam bel thei lo. Ahi hang kei lampang pan ahi a level tawpna cin a phula maw, a phula a pai lian e. Bang hang tua banga pai ka hiam cih leh mite in Pasian kei hong muh takte Pasian mu a, kei hong muh takte aw ama biakpa, biak tang mah inteh hong cih theih nading a ut kai ve. Tua hang bekbek a baih lo pipi ci ni. Sem hanciam a mite i Pasian a muh theih nading le Pasian mite in Pasian a nai theih nadinga ka hih theihna tana lungduai, ahih kei leh lutsin sau a kisin ngiat kai ve. I kisin hang Pasian hong pia kei leh thei lo mate. Pasian hong piak ciang i i kisin nading a khuan hong ngahsak ahi ve. Leitungah Pasian kiangah ka nget khit takteh leitungah ko bang humsel khawng ka neih zel uh ciang mate, i tengah Pu Muan tung pana ka sin khempeuh tui dawn ding ahi ve. Kei bang tua pa zang thei mahmah e. I heh ciang i aw sang ko bang ka khut um han lang zaw lai ciang maw. Tua ciang a tui mah dawn le hang i lungtak ong dai in lem e. Tun bel a tui i dawn nawn kei zonga, ei, kei hi ding hi keng ei, kici thei ta hi. Halleluiah. Halleluiah. A heh thei lo ci dan hi lo maw. Heh thei lua a hang Pasian ka zahtakna le mite in kei zong ong en dingin, aw, amah zong Pasian a upte kilamdang e. Kilamdanna khat mate, i ngamtatna tawh i lah zawh ciang mite in ama biak pen biaktak e, ama zuih pen zuihtak e ci-in ah i nung hong zuih theih nadingin ah nang le kei pen Abraham-te bangin ah a tate uh, a bang uh, ahih kei zong i pia zo kei zong, i lungtang tuni a kipanin ah ama mai-ah a pia zo ngiat dingin ah i biak Pasian in a thakin thupha pia ngiat ta hen. A thukhupna nadingin ah mate, a panna panin ah khatvei hong ngen kik nuam ing in. I upna bek tawh bangmah hi thei lo ahih manin tuni-in ah nang le kei in zong i upna, i upna khit takteh i sepna kisam a, mite in i upna cih hong muhpih theih dingin ah i sep hong kul hi. Tua ahih manin ah sanggamte aw, i nisim nuntakna sungah Pasian zahtakna tak tawh, zahtakna lungsim tak le itna tak tawh mate, ama kiangah i pai ciang, ahih kei leh ama khephung i zot takteh, ama maipha i zon takteh, i lungsim khempeuh, sorry, sit lo-in ah ama maipha zong ding hang a, ama maipha upna amah tawh i kihih a, mi tawh i kizop theih nadingin ah i sepna mite in nang le kei hong etteh theih nading, nang le kei mite in hong muh takteh, aw, ama biak Pasian manpha ei, zuihtak ei, hong cih theih nadingin. Tuni-in ah piangthak mi khat in i ut bangin ah ngamta kei mawk leng, thu um lo mi khat, ahih kei zong i thu uppih mi khat, thuzui mi veve sung pan a um le a um lo om lai mate, a sit le a tuh om to lai cia maw. Tua a tuhte in hong muh takteh hih pen a sit hi ei, hong cih theih nading in ah i sepna, i bawlna ah, i khot, i heksuk hektohna ah, i nek i dawn ah, i mukpau kampau a kipanin ah Pasian lim le mel a sun semsem dingin ah mate, Topa'n thupha pia ngiat hen la. Abraham bangin bel i tapa i tanute lah lak zo kei kha mah ni, ahi zongin ah i lungtang amah pia leng Pasian in hong kalh in, tua lungtang bek mah ahih manin, ama lawmte hi nawn lo-in a tate hi khin ta ahih manin, nang le kei in upna tak tawh ama maipha zon ding le muh ding bek i sap ahihnate telsiam a, Pasian maipha zong dingin ah a ta mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen.